Yan, box po natin aring miniling hamon. Ayan. Di alta kalita, di hamon. Hamon. Ayan. Binili ko po yan. Aking yan. Ito po yung aking miniling hamon. Isa. Dalawa. Tatlo. Ari po ay isa. Isa ay ipa po ari. Ari po ay gourmet po aring isa. Ayan po. Ayan. Bueno. Bye. Sarap po yan. Bye. Subscribe my channel.